ke hlomphe ba kgetho ba mehleng ke ba hlokometse ba teng le makhanselara le batwa la hololo le re amoetseng letsatsing la kajeno bonkgono le bontatemoholo re le bone le lona makobotata kaofela ha lona le be ke sa ba bitsang la tjhaba makobotata ho na le ntho e le nngwe e kgolo eo le ntlholang ka yona ke hore le setjhaba se labalabelang kgotso le mofuthu. Amen. Nako yohle mo le teng mo le kopaneng difahleho tsa lona di kganya kgotso. Le ha ho ka ba hwa ba boima ka boemo bofeng kapo bofeng jwalo ka setjhaba sa ba Kriste le re fa tshepo makobotata. Ha ke batle le hore ke hopotse molomo ditaba ha ke bua ka setereki sena sa bothabothe ka mabatowa ohle a sona ka dintlafatso tse ileng tsa etswa ke Kobotata. Modulasetulo wa setereki sena o ile a thetsa ditaba tse mme ditaba tseno ke ditaba tsa nnete tse etsahalang ka hare ho metse le metsana ya lona tse ding ke hona di ntseng di etsahala hona jwale. Ke a belaela hore diemahale tseo di ileng tsa etswa ke Kobotata ka nako e kgutshwanyane haholo. Ha ke bone ka na le lekgotla le tla di nkgella ba tla leka le ka hanong ba tla bua mehlolo fela tla ga di se di kene panteng ho selemong sa boraro re na le puso e ntjha. Motho a ratang ho bua nnete o tla tjho hore na keng e hlileng re reng ra e tshwara ka selemo sena sa boraro. Ha ke so bonisisi hantle. Makobotata re tswetse re na le bana re na le batjha ka dilemo ka ho fapana ba bang ba qetile dikolong ba bang ba na le ditsebo tse fapaneng le ha ba sa qetedisisa hakalo sekolong. Ha re ntse re hola tjena re tsofala batswadi ba rona bana bana bao le batswetseng ba loketse ho sala le bona ba fetisa methapo ya maloko a lona. Ha ba di fetisi fela ka sebopeho sa hore motho a ikotle sefuba ka hore ke Motaung kapo ke Mokwena. Ba loketse ho theha malapa ano ba phedise ka hore ho be le mesebetsi e ba phedisang. Hona le go batswadi ba rona ba ileng ba re phedisa ke nako ya hore hona jwale ho fanwe ka mesebetsi e etsang hore batho ba batjha ba itshematlele ba qalelle maphelo a bona. Mme ke a belaela hore maano ao Kobotata e ntseng ya etsa e iketletse ona ho a fihla 2027 e tle be e tlo ba yona e tlo tla ya kenya tshebetsong. Ha ke so utlwe maano a hlakileng a makgotla afeng kapa afeng a buang ka hore tlhokahalo ena ya mesebetsi eo e totobetseng eo utlwisang bohloko eo ngwana ya seng a lokela e be o tswile motse e bo ntsa fetwa ke batswadi ya ba imeditse batswadi bana bao mmuso o hlolwang fela le hore o ko ba ekeletse e le maqheku le maqhekwana. Kobotata ntse kolota maqheku le maqhekwana ho tlotla ba theola dilemo. Ke mametse ha hona motho ya buang ka taba ena. Makobotata a heso re loketse re le setjhaba ka tiyo ho tswa dipelong tsa rona re ikelelletseng ho bona se hlileng re se batlang bophelong keng. Di-fashion di teng re a di bona re ka tsamaya le tsona ra itshwantsha ra inka dinepe. Ha o nahana taba ya bophelo ba letsatsi le letsatsi o bo shebe rona Kobotata ile a ka ya etsang. Ha re bue ka tshomo re bua ka dintho tse etsahetseng ka hare ho metse tseo tse ding tsa tsona di emeng hara tsela. Monna o teng ya bitswang Moeketsi Majoro e la ka ya ba tonakgolo ya naha ena. O la etsa mohlolo a etsa boitelo a fana ka tjhelete ya hore boya ba Basotho bo ileng ba jowa mane Thaba Bosiu ka ho khibela hobane motho ye mong le mong a ntse a khibela e fanwe le kaleng la temo mono hore e patalwe. Ke paki ne etswa ke nna ne ke le letona mono ke ne ke e patala dikgwedi tse pedi bohle ba ileng ba kena ka morao ho fikela ka jeno. Tjhelete eno e ntse le teng e lokela hore ye ho beng ba yona hobane hle re ba sitetse re ba kolota yona. E ka re mmuso o teng ditulong hona jwale ka tjhelete eno ke reng la siuwa ke Dr. Majoro e ka re ba ke se re
ke sekgobo sa ABC ba lefa ba ne teng le ka la temo moo empa haeba ba utlwa ka ha bana ho fana ka yona le ha o le bohloko ha ka lo dilemong tseno tse re tla kgutlela ka hare ho puso a sotho re a tseba re ntse re le kolota re tla etsa sohle ho bona hore re lefa sekwebo seno seo batho bohle ba re jarisitseng le sekgobo jalo ka ha hona motho a etsang phoso lefatsheng lena le re phelang ho lona Makobotata heso ke batla hore ho lona re ne re fapoetse ka kerekeng ya St Charles ka mo na le bontata rona ba ile ba sebetsa merafong ba bang ba ile ba shwela teng hona le ntho thweng ke asbestos e jang ka mona ka matshwafong ha re fitla ka kerekeng eno dilemong tsena tse re leng ho tsona ntse hona le asbestos ka moo batho ba nahanang hore e ja batho ba merafong fela motswadi wa hao ha e ka dilemo di aya e tla mo kena ka sebeng ona nako e tla o kampile sa itsebeng ha ke batle hore dintho tse kotsi re emele mohla re tlo kena ka hare ho puso hlompha e tona kgolo Matekane ke ntho e nyane haholo ho kena ka hara kereke eno o fihla o fetola tsohle tse asbestos mono o etsa hore setjhaba seno sa ba Kriste se fumane ditshebeletso tse nepaetseng setereke sena ke setereke se seholo haholo ke shebile ditsela tsa teng ha re ntse re tsamaya ka hare ho tsona ne ke re ke hweletsa ho mmuso o teng ke batla re tloeng dipolotiking tsa hore ka 2027 tla re le etsetsa tsela re ke re motho yo a ka dingwe matla eo a ka tise dikgofu tseno tsa hae gona re se re kentse metsi o tsamaye ho a feta bo mane tsikwana dintho tseo tsa metsi tse moo a tsa di sebeditswe ke Kobotata setereke sena sa bothabo re na le metsi e ka bang 160 le lokelang ho tlo hokelwa metsi ehlile mmuso ona o ja lefa la mofufutso wa Kobotata mme tsela eo ke bonang ba tsamaya ka yona ba itshwareleditse fela ho tse sa le di siuwa ke rona ke tshoka jeng re na le meralo e metjha e hlakileng ya rona re tlo tla re kenya batjha ka hare ho mesebetsi jwang batjha ba rona ke disono re ba kgaketsa fela a fihla go ke batho a sebediswa ke nna ntse ke mo fa dipina tsenyana motjha o lokela ho hodisa le ho phedisa bana ba hae letsatsi le letsatsi le ke re Makobotata haeso seboka ke sena se atleileng haholo sa lebatowa la Hololo ke ipotsa gona ha bothabothena mabatowana na tlile kwano kaofela ho ne ho tla ba jwang e leboa lebatowa la Hololo re be le re memetse ho tla fihla mona re tlotla re hopotsana ditaba tsa hona hana Kobotata ke moe habileng ho ya teng ke ho kae na ditaba tse ngata tseo re lokelang hore re tlotla re dinyakurela re qala qalong re tswa sebokeng mane ha le tlele sa matsatsi a mararo e le sa mano le sa meralo le sa boitlhatlhobo kaofela le tshwaye taba tseno tsa boimamelo ba Kobotata moe ka nna ba re ntse re thulana re le batho o leshano ka tlung ya hao ntona le ngwana hao wa o hate o utlwe bohloko e mong a re phepi e mong ebe ha tsotelle re ntse re tla hatana hobane re batho taba yeno ya hore kana go ngwe re hatana re le committee re kopa ya se ya le nnate fela ba etsa go le phamisetse hodimo jalo ka ka re kgethetse taba tseno tsa ho hatana Makobotata re mona hobane re na le toro ya hore le khotla le hona le seo le se labalabelang ka setjhaba sa Basotho mme a motho o thotse o shebile o ntse o sheba ka ntsena le ka ntle na le pelaelo e kgolo ya hore ka letsatsi le leng re tla khutela ka hara puso re tla fitla re phethahatsa o ba le dilemo tse Kobotata e keneng ka hara puso ka tsona ke ne 2012 2014 ke le mo tse pedi 2017 2022 ha o ka sheba dintlafatso tseo Kobotata e di entseng re thathamisa tsona fela re ka nna ga qeta bosiu bona kaofela hona le mebuso e nkileng dilemo ele ka hara puso e tlameha ho fa Basotho ditshebeletso fela ke a betjha ke re Kobotata hona le metwa e sileng ke hona re tlo tla re kena ka hare ho setjhaba re sebeletsa setjhaba sena sa Basotho Makobotata na le taba o qetele ke ratang ho e thetsa mona ya modumo wa ditaba tsa naha eo thweng ya khutla naha eo ya Moshweshwe eo a tluile mo Thabothe ho fihla taba bosiu ihle ka letsatsi le leng re tla iphumana re le motlotlo re sa sotlwe madibohong mo tshelang ya ka naheng ya haeno e ntseng ile ya Lesotho eo batho ba Afrika Borwa ba re ileng ga ba phutha mona ba lwantshwa ke mabu ka sheko tjena hona le ba kwaletsweng le ka jeno hona le ba tlotliso ka dikoloi ho sane batho bao ha ba ela papadi mono ba batla papa hobane ba tswetse bana le malapa bana ba hloka ho ya dikolong bana ba hloka ho ja
Makoba tata ke kopa le tshware ka sebopeo sena se ke bonang le na le kgotso e ngata le tle le bone hore modimo yena enwa o tla re thusa